Khapangni takhuk tai bukhuk song Tripura haste ni mangpli chwngbo i election jora rok hwnkhe no kisa berai mano yaksi yagra. Hai hinno chwng tini haino hai Kokborok media team lukurok bai kok kisa sanani jora bai baksa jorano rwgwi amchaio hamkrai lukurokni dukhu dosa bahai khe langmano manlai tongbaikha. Borokni langma je choli tongmani bai swkangnani phasing da tong na uslui da tong. O kokrokno Chongbari ganao no kwbang kok neta rokbo sao, chwng media rokbo sao hwnjaknaikha, phiyaba obo jora bai baksa jorano rwgwino mai kailaio, huk kailaio, hwma haino chwngbo jora bai baksa kok sana thangkha hwnkhe naina nangma ba haino hai 20 number Bidhan Sabha Kendro oro ang tabuk bachajak hwnkha hwnkhe Bijoynagar hwnjago, Sonamura thanani bisingo khopjago. Oro o Tiprasa rokni bumukhang ba mwkhang nukha, ayang ni simi nasigwi kisa naidi, eko Suton, chini Tiprasa rok haikhe tonglaijao nukhung hukung khalaiwi, phalnok gok tonglaiwi. Hwnkhe pharikhe chwng yango kok salainai oro phalnogo tongjak, kebo cha nwngwi tongo, kebo ba manwi phalai tonglaio, kebo ba gari rok oro station wngna nasinglai tonglaio, silaino o amchaini kokno twi nai. Kokborok kok baino yango. Ang khe o jaga o phainai kokborok ma mano manya buiba hinwi se ma tongra sio. Aswk ni kaka nwng oro aswk na, ang omo khe sai mano. Do. Apni ni bumung tamung kha sagra sidi. Basenan Debbarma. Para hinkhe? Para khle Bijoynagar. Acha. Obo to Bijoynagar ni bazar. Bijoynagar. Bazar hwnjago, hai bole. Obo nongni o Bijoynagar para hinwi hwnmani biyang biyang twi guriwi wng abo sala tam tam para tong yang kitingwi. Mane emni Bijoynagar hwnkhe prothom wngkha imo sobse para kwcham o hacham kaithamani. Kolabari kwcham, Kolabari ni poroi wngkha Mandalpara, Mandalpara first e wngkha, erpore wngkha Colony manwi nai o bam malo. O colony makha ta o colony borok bo tola nokhor tongo. Le, egle Batilpara age tongmani ibo Jenalar. Egle obo ADC wngkha. O, tabuk obo ADC area da? ADC area, ADC area, Batilpara ADC area wngkha. Egle obono koita para wngkha, ekta para nsi Basinampara, Dumurpara, Soigoria, Khambarbari, Kolabari, Batilpara, Mandalpara, Debrakami, onek jagai no wngkha ta. Acha. Oro khe Tiprasa mamang da tam tamo tai Tiprasa mang. Tipra bai Thuruk simi. Thuruk bai Tipra kami kaisa mil laijak no. Kami kaisa borok borok ayang alada. Ayang Batadola khle Hindu ma. Oh. Acha, oro bwswk bosorok wngkha na norok oro kami khapai bai mani, tong bai mani? O, chini dada mal, obor chwng tin piri char piri sayo ne se. Acha, acha, acha. Chini thani o achai mansi jaga. Tama khle, i para no u para se thabai kata jaga sa gyang nai. Acha, tao ano sagra di, o kami bwswk borok bangno motamoti? Kata to age tongo hajar. Hajar 36, tak kisa taisa bang khna. Tak ontoto i elaka simi Pachnala badwi nai. Dhonirampur barwi nai, Gojaira badwi nai. Hajar. Chini oro simi no tabuk. O Bijoynagar o. I Bijoynagar o 1300 moton borok tongo, 1300 o. Do, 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 do. Khapangni takhuk tai bukhuk song Tripura hasteni obo boundary o bacha phaijak ang Boxanagar Bidhan Sabha Kendro. O kendroni no Tiprasa kami amchai total 2600 voter tongo. Aroni bisingo tabuk je by election eba chongphirmung ni jagao kok pirnani bagwi kwbang kok Tiprasa neta rokno tabuk yang thanglaisu barwi tongo. Omo hai jorao o amchaini lukurokni biyal bikheta dukhu dosa tamo tong. Oborokno hamrani bagwi montri rok ba kok da sawi tong. Phiyaba chwng lukurok le borokni dukhu dosani kok rokno bahai khe choli tong a kokno ma swngnai hai hwnwi no. Obo hwnkhe Bijoynagar Village Council, Village Committee amchai, o amchaio Tiprasa bari tongo hai hwnwi no kok salainani hwnwi phaikha ba. Obo hwnkhe Bijoynagar bazar, o bazar o no lukurok yang yang ni guriwi nai phaio hwnwi khwnao. Kok salaino o amchaini dogano tongnai ba cha nwnglainai phainai abo hai lukurok bai kok kisa sanani bagwino ang kisa jora na sinaikha. Kano ma swng sinaikha do, aro ano kisa aswk do, wngkha, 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 tai wngkha, kwlaiyan. Kakan mung tam kwlaikha? Ani bumung Rokhit Debbarma. Para hwnkhe? Bijoynagar, ADC village. Bijoynagar. O area o, mane o area bo sal rok ni simi oro o kami khapai mang na? Ar bo onek dini raja ni iya amal iya thaiken tongo abo. Oh. Raja ni amal. Nong to Sonamura thana ni bising kwlai hwnwi khwnao. Sonamura PS kwlai thana. Hingke norok ni thana rok nangkhe aro sima thangnai. Acha, o area o norok je Tiprasa rok bwswk bang, obo to ADC village bo wngkha hinwi khwnao. ADC village no. O ADC village o Tiprasa simi da tong na Thuruk bosong bo tongo? Thuruk kisa khopjak Donirampur o. Acha. Pas mile bwkhak. Oro bwswk rok poribar bang na? Bango ari ba. Nini vote kaya man kwbang ta, vote kanai to kom se. Vote kaya mane 18 bosor kaphano vote kaya? Baksa kajak ya, baksa ba kajak. Tamo wngwi abo hai wngkha na? Abo je somoyo baksa Aadhaar card kwrwi tongo. Omo hai rok. Mane voter card khaijak ya ta? Voter Aadhaar card, mane ui Aadhaar card. Oro no oro ponchayat ba block rok kwrwi de ba? Tongo, block tongo, RD block, Bosonagar. Hingke ba abo uko baksa khajak ya ta? Baksa khajak ya ta, uko khlainani somoyo samung thangwi tongwi o. Kamo thangwi tongkhe ba abo khlai o jora phai thaka, jora lai thaka, somoi lai thaka ta. O hai rok. Acha, hingke tabuk o jora o, o area o lekha pora khainai, chakri khainai rok le bwswk rok bang bai? Motamoti four class rok chakri tong bai oro. Kono LDC? Kwrwi nini officer? Officer to officer kwrwi khe abo kwrwi. Lekha pora khainai je bwswk bang BA pass rok? Tongo BA pass, ei matro masa musu tongo, abo rok 10,303 masa thaka. Oh, acha, acha. Abo hai rok tongbai ba? 12 school ta. O elakani borok khe tam rok samung tangwi chalai bai? Samung tangwi ko mwkhwtwng khlaio tuktak. Mwkhwtwng bari? Mwkhwtwng bari. Hwnkhe o muya rok phalo. Wngko huk. Buini aro huk khwlaio kisa, jagi huk ta huk kwrwi kha. Acha, nongni bazar ni map no nasik naikhe yang thangkhe tam malai, yang thangkhe tam malai? Yang poschim thaklai to Kamalnagar, Bangladesh border. Border. Pub thaklai Bisramganj. Uttor thaklai Sundarmura. Yang thangkhe Bisramganj? Acha. Pub yang uttor thaklai ba bo to Laisingmura, Sutarmura. Jotoni bazar kotor hwnwi borok ma thanglai norok? Melaghor Bisramganj. Melaghor Bisramganj? Duita jaga thang thung. Oh. Melaghor. Musuk paina rok khe? Chorilam. Chorilam ma thango. Acha, obo to norok border area tongma ba? O yang twi rogo to tam sasinai tabuk sajagwi tongo, onuprobesh khaio, raja chaya twi rogo haborok hwnwi khanao. Am hai rok le norok le saija man bai? Baksa haino phai tong phai bai kha. Baksa mansi no oro phaiya. O, kuno ekta jaga rogo phano yango kami khai tong phai bai kha, am hai rok to tong. Thuruk bai rok phaikha, thuruk bai thuruk, thuruk besi bak phaikha oro ba. Oh, wanjwi phaiya. Nukjakya. Nukjakya borok. Thurung kwbang phai. Phai ko mamar bari, chachar bari, hain tongma tongma oro kaijak phaikha. O hai rok ta. Acha, acha. Kaijak phai ya bai ko bo tongkha. Oro no nok khai phaikha. Hingke rang kisa misa rwi Aadhaar card khlaikha, I card khlaikha, hai kha. Oh. Office ni niyam chwngno sai manle, chwng to khuk kathai kam khai ba kisa misa. Ama ke choli tongma khe ta. Aw, nukhung hukung khalaio ba. Ang to sini khe nong ayang sini bai ya nong. Aw, ano to nung nai. Rokhit Debbarma khe. Ayang Khumulwng rogo ADC rogo ang are Purbo Tripura Samacharan song ayang sini bosi mano. Acha, o kamini tabuk biyal tongkhu, abo hai tamo tong? Kamini biyal bolte tamo tongnai uko nok rok baksa mano. Twi mano, current tongo. Current tongo, twi mano, current nokhor hamya khe current maya. Abo se short tongo, phirang phirang koklai khe. Do, do. Tangwi chanai ni bisingo moino kiya khoroksa swksi mano moi. Yang twi kokma swksi raikha do. Ni nok hingke biyang? O kok mura o. Oh. Bwswk balok kha oro nwng kaham rok phai phuru sibin da oro? Nang khe boyang ni hamjak phaima ba? Gulirai ni. Gulirai ni. Ba. Hingkai Gulirai ni, Gulirai ni se oro hamjakma phai si hingka kai, bom hai oro swlaimung nukha, agi hamjak phai phuru ni bai tabuk bom hai oro swlaijak mung rok nukha. Agi ba yang yang thana da kwrwi ba. Bolong. Bolong. Bobo bolong huk rok khlaio. Ta ma khlai liya. Jaga se kwrwi hwnkhe borok tai khlai sina. Jaga tang bai khe ba? Bobo ganja bari hwnwi nakha, bobo wngbo hwnwi nakha hwnkhe ba. O patta rok ma kwrwi ba? Patta riya? Rwo. Gai 25 kani kaya? Kawo baksa ba, kawo baksa ba kaya. Baksa tongo, baksa kwrwi. Huk rok khailai liya? Masa se huk khlainai kwrwi kha. Tangwi? Mai bo ma raya hwnkhe ba tok chao. Acha, kheto le bwswk bang yango? Kheto tongmaio? Kheto tongo. Acha. Tangwi twi chanai ni bango? Tangwi twi chanai mang ta. Acha. Kosto o jaga o, o hom hai khe chakhamu hwnwi himan rok le tamo? School kotor to tong. Ho ko. Aro class 8 dang kamo? Class 8 dang. Higher secondary school kwrwi? College la college? College bo Sunamona. Sunamona ma porio. Sunamona thana khe gari bara bwswk nang? Thang, up down nango 60 taka. Acha. Up down 60 taka nango. Salo 60 taka nango. Jodi bwsano college pori na hwnkha hwnkhe. Khe 60 taka hwnkhe 30 dino, 20 din lai sukano 1200 rok nang nokha ta. Onike hostel tono, onike laiswi poribo. Khe thango, bike bai thango. Laiswi. Acha, taklai prochar khaimani bisingo le sabono nukjagwi tong yang rogo? Nukjakmani khlai BJP no besi bang. CPM rok nukjakliya? Thanaio Semsul Hok MLA tongphuru tongma borok vote rwlai pass tongkha na. Mane borok bosong tei kisa vote bangkha ta. Oh, acha, acha. Borok bosong tei. Tei tabuk obo hai choli tonglai, okay? Bom hai nong kami amchai rokno ta kisa rang puisa aji rwnani lekha pora kotor khainani hinkhe ekdom nangsugwi tongmani tamo? School kotor rok nango oro no. Besi ephano Hachal ba? Hachal ba. School kotor nango. Besi ephano Ramnagar jora khlai school chini abo mota moti agu ta. I Ramnagar ta. Bui English medium rogo pori lai hino nong ar rogo ta tong? Tongo aro kwrwi, chini borok bari kwrwi. Oh. Wanjwi belo tong. Hingkai obo hai obostha o oro je thuruksa bai Tiprasa simi tonglaio ta? Kaham bai hamya. O buini jora rogo twi bulaio, tanglaio, jaga seklaio, nini ani wnglaio rok hwnwi khwnamani. Abo hai rok le yang rogo danglai. Seklaio, kaisa kuisu. Jani jaga ja seklai. Baksa ko simna twi kok banglaio, abo hai rok ta. Tei oino kuno, oino buini yang wansa Tipra wnglai ma. Abo wnglaio, wnglaio. Waisa waisa wnglaio. Waisa ya, wngwi tongo, sekjagwi tongo ta kuinto. Oh. Kwbangma jaga segwi nai tongo. Oh. Thuruk rok segwi. Mane nini ono kagoj kwrwi hini da na, na kagoj gwnang? Kagoj gwnang kuini segwi tongo. Patta jaga gwnang segwi tongo. Abo sorkar rok somadhan khai riya? Phainani, phainani hinte hinte bako. Hingke abo rok bo taklai rinai, khali rinai, hai hima hima ta kuini kon khobor kwrwi. Oh. Reserve jaga to kwbangma tongo chini borok ADC bisingo. Forest ni. Forest ni. Abo kuini da se chini manani kok tongo, abo kuini riya kho. Mane 25 kani khe rinai kok tongo, bo ta kuini riya. Patta to 25 kani. Patta phanta 1978 sono allotment rwkha baksa. Abo Indira Gandhi tongphuru mani ta. Tabuk to rwliya. O 6 bosorni sorkar bai agini 25 bosoro sabo kaisa motamoti sorok. Agi hamta taksa. Agi taksa rwi tongmani. Rwi tongmani. Aboni pore kom wngkha na? Kom, aste aste kom wngkha. Aborok kaisa aguk khai tei chakhamung khai ta. Norok to o khebo taisa vote rwlainai. Aphuru jodi kuno sorkar MLA wngwi phaikha khe tamo sannai borokno? Patta rwdi ma sannai. Khe nok kwrwi khe nok ma rwnai. Current kwrwi current ma rwnai. Bwsa chakri rok. Bwsa chakri rok. Abo khe ba hamkamo khai ta. Abo khe bo senta. Patta rok nini batta rok manai bura batta rok. Abo nangwi tongo. Aborok mankha hamno. Aborok mankha hamno, bo bisingni bagwi. Do, khense kok salaikha norok bai ba. Kokrwi khabar tathai bukhuk chong, oro bazarni lukurok bai kok salaima ba. Norokno khanai mankha na, hwnkhe o khanamani bisingtwino BJP no kok pirmani agukjak, kintu vote rwlai phuru biyang rwjakno, abo saimanai 5 tarigo vote rwnai, 8 tarigo se result ongkhorlai sinai. He diba? Jotono hambai, kakramo hambai do. Boxanagar Bidhan Sabha Kendro ni bising khobjanai Bijoynagar o hati bo phalnai jotoni kwcham chakra hinwi khoroksa khnamani kaka bai malaikha. Nini mung tamo kaka? Ban Kumar Debbarma. Nini para khe? Hiron Kolabari. Kolabari. Bijoynagar to, Bijoynagar, Bijoynagar Kolabari. O, bwswk bosor kakhana oro bebsa khaimani? Khlaimani wngkha na 5-6 bosor rok. 5-6. Bara, bara type de bara. Aphuru oborok tangjaya kho. Tang, oro ulo, ulo tangkha to mo. Koyek bosor pore tangkha. Nini bebsa obo simi no na onno no tei kwrwi khayo? Omo simi nang. Omo simi khayo. Nok khe koi jona tongo borok? Nogo tak chwng bukhukni jong buroi bwswk cherok no juda kari khibi. Kai roho bai khe? Kai roho bai khe. Hwnkhe ba obo khe phan choli tongkha? Hai khe cholima bukhukni hai. O bazar rok no sana thangkhe. Agini, o ang hai khe aswk na. Aswk di oro aswk di. Agi rokni simi jodi o bazar ang tongo ba, o bazar rogo motamuti borok rok thango phaio, abo hai biyang biyang para ni borok phai. Hoko ising para. Do sala para ni bung rok. Kolabari, Badlipara, Debrapara, Mandalpara, Khampara sing. Tei borok. Obsong Tiprabari. Sing. Glayang tei pas taile sasinai. Mani phala phai rok khe biyang biyang rokni phai. Mani phala phai ya ya. Borok oroni no? Ko Kamalnagar ni mo. Phatwi phalnai. Abo nang sata, biyang biyang ni borok phai. Chwng phai. Phatwi phalnai mangnwi tongo, masa masa phalnai. Ua phalnai rok kolom chura rok. Ua kurcha phalnai kolom. Daily phai phal thango ta? Phalwi thango nang. Acha, oro biyang biyang ni mal rok nahari phaljak? Sonamura ni ma. Bangladesh rokni. Bangladesh ni manai mi bera gwnang la. Bera rwkha. Buphuru rwkha bera. Are ba bera rwkha man dukjak. Balokha. Koto sono jani kami bera. Bera rwkha. To phan se laio phaio, abo to khwnai tongo. Laima to lai na sibirang rang rok ni lai na. Chini twi. Abo BSF rok. BSF rok rang ring borok malai ni ta, bebsaya rok. Chwng kle yang ni nang Sonamura ni. Mal je moso rok borok aro. Acha, elaka rok le bahai, agini slai teisa dang kha tabuk. Agini slai wngjak tak teisa ang nukha. Agi tam kwrwi tongmani tak tamo wngkha sala. Obono hwnta, agini slai tak onek unnoti wngkha tabuk. Twi manthokha. Twi mankha, current mankha, agi current kwrwi, twi kwrwi. O lama biyang thang, biyang thang yango. I lama bai sai Donirampur khui. Yang Hatimara. Yang ka Hatimara. Kamalnagar twi. Kamalnagar. Agi Hatimara. Bisramganj. Bisramganj. Ekdom suja. Suja, hai khe thalang to koi. Acha, o lama le sorkar tongphuru khaimani? I lama buphuru jani sokoi kya, o haino tande, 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 wate, wate. CPM amolon phai kena. Na, P ba. Tao lama kwkak rok tong. Kwkak to kwbangma bo kwrwi. Kwkak kwbangma? Kwkak kwbangma. Bo sorkar 6 bosoro aborok khaiya de ba? Khlaijak ya, mungsa phan. Oh. Tak bo thang ya, kwkak mang, uyang lorijak, uyang khlaijak, yang white contractor ba hamya. Khlai rikha loge loge ne. Hamya wngthang. Hamya wngthang. Hingke hamya wngthang bono to tai kisa swnam phina rok bo bebosta khai chakmaya da ba? Chakmaya. Tabuk kwtal sorkar phaikha khe khaina rok hinwi khna. Khnaina ni sab le montri. Montri ya ble montri sab to. Chini ro tabuk je budong nani swkang ba je pha. Topajol de. Topajol. Bo sab le khlai nai norok lama kaham. Twi kaham rwnai, current Ulta vote paikhe pokjak thangno. Siro bon bai sanai. Tak khe to phai phai. Tak vote sano, ulo pokjak ita na o chinta bole. Kok rwi, kok narwkya hwnkhe to bono. Bejal to. Tamo se kamo. Boro tao. Mwsa chajaknai pogo. Chajaknai pokya, chanai si pogo. Chanai si pogo. Kok tongo na? Acha, emne khe prochar rok khe BJP no da kwbang tong na CPM rok le pha phai? Haiya tak CPM besi kom nung le. CPM borok kom nung thangkha. Kintu thanai ole Samsul Hok omo kwplai tongmani. Kwplai tongmani. Hingke BJP no kwbang prochar wngwi tongo. Hingke vote le CPM rok le bisi prochar khaiya phano wngkha tongma ba besar basar khe rok da bai no jani. Sidi hwn bai sajak na. Tak tole tongo. CPM neta rok tole tongo. Sebani bwkhao sebani habwi nai nai. Aw, aw, aw. Hingke walai suglai elaka rok le bom hai? Wngya, walai ya. O gota wanjwi Tripura phuru. He, chini ro wansa jaga jomi tile rok. Obo rok walai man kom. Songsodhon khlai lai pal pal aswk lai tongma walai ni ba. Twi raija si chini borok wngkhe borok tongma mathai ba. Borok si ani babar jaga, dadar jaga, risar pai jaga, maya baksa, man baksa. Oh. Bahai jaga. Hingke motamuti sana thangkhe prochar khe BJP kwbangwi tongo. Hingke CPM rok khe nilar. Nilar. Masung to. To, hambai.